Dak arsikjit pen penang alamthe kachingvai pon do. Angthun abangke lahenlo, chuning aningkan 2025, 26 December, lapen puthot 29 December 2025. La Karbi Anglong alongle, government alongle le punon, department alongle le punon, lapen ke forest alongle mukha le punon, ba VGR alongle mukha le punon. Angtan pen kevang aso atum aron re pen nangdohup adim tharle nangji pu, labangso kachesong pen Government of Assam lapen ke dak kachesong arat atum angbong isi tripartite talk dodet pen aphi, laso angthun asonlo, isi hini asai abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen keklem kachepaklang abang ilitum theklonglo sita, ke-ongdung akampi lapen ke ke-ongdung laso tripartite along kachechak alamthe mukha abangke keklem kapachunji aphan ananta Karbi Anglong Autonomous Council le punon mate Government of Assam le punon ananta kapangkri asonsi ilitum ketheklong dokoklo. Lasi labangso tripartite talks along kachechak alamthe mukha an kosonsi government atum aphan paklem serak thekji ma pu aphuthak nelitum dak isi pini kachingvai do. Lasi laso kachingvai kopipi ma nelitum pini dak kacheparai alamthe abangke kapangdakji aphan pu ilitum along kehai Litsong Rongphar asangho do, lasi alangli ahin pensi pini kachingvai pen alamrai mukha kapangdak pon ikpo alangli ahin pen. Si jasemet pini ilitum kachingvai thepi abangke ahok lo ansi, arni abang ansi si hok hok lo tema, thela bangso chongmaipi, jasemet pe la rat amaipi, la kachesong pon kechun kechunche, kepleng kepleng ple, ning kangsam kangsamse lapen keklem kevangji lang arni karjapji karjapje, keklemji keklemkle lahai kadokave aphuthak abang isi kachingki kachethan pedo ponji lapen jasemet pet laso kachesong lake badu party le kachesong ta kali, asong ta kali, jasemet pet lake Karbi atum si methang arpu chechini re pen Karbi atum kachingri atomon si kejap, Karbi atum kachepathe, Karbi atum labangso kangchir amikri meklang kachechak on isi kachesong pu laso abangke kadokave rat ta chini kronglo. Si hala asonthotsi rat amaipi ahokpet kepha abangke kedamtang apor abangke niphai 30 si arni isi rat amaipi pedoji pusi jasemet pet chesiklo ta laso angbong pen nonke labangso Karbi Anglong angkangpi akachesong nonke Assam angkangpi si akachesong si mantanglo. Karbi Anglong akesung ke Assam angkangpi akesung abangsi nangmantanglo. Halaso apotsi prekjam akhei atum Karbi Anglong along ke nelitum angbong kachingki pahemso, kachingki kachethan abangke arnisi abangke itum sik pon abangke niphai 30 arnisi kachesong abang pedo ponpo jasemet pet labangso rat amaipi abang pedo ponji pu abangsi siklo. Ta non abangke akaprek kaprek akhei inglong aso atum abang. Non bisar alam, Tiwa atum punoi, non Assam angkangpi kaprek prek, Khilonjia kaprek prek akhei atum, non Ahom atum punoi, ba Sonowal Kachari atum punoi, ba Moran Motok atum le punoi, ba kaprek la mainstream Assamese along kaprek prek la Khilonjia akhei atum abangke, non Ahom atum abang non la Medam Mephi dokok, Tiwa atum ta kaprek program dokok, ha non Kamrup lapen Sonapur Karbi atum ta alang ta plain a-Karbi atum ta Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi atum kaprek program kachesik tang dokok. Hala apotsi alanglitum abang pulo arnisi nini abang nangpaphi chot tha. Arnisi nini abang aphit pon chetha lalo pulote nelitum abang ta kachingrum aphan abangke apor mesen mo kali pulote mei abang chetong rui rui det pusi alanglitum nangchiningri. Lasi alanglitum nangchiningri atengsi pini dak do-an abangphu atum pini dak la kachesong havar 26 abangphu atum pen ongdung rat pen itum kachingki than abang charjulo chepatinilo labangke, labangso nangchiningri ateng pen kroi nangji ma kroi nangne pu ateng masi itum abang la chingvai ponlo si alanglitum abang pu la kachingki chethan sar pensi la non niphai 30 arni amei abangke niphai 2 Thangthang achiklo niphai 2 mate 2nd February si labangso rat ameipi abangke pichun ponpo, pedo ponpo. Lasi halaso along abangke Karbi Anglong atok ano kedo-an arat atum abangke labangke cheto vek nangpo, arjap vek nangpo, patirpi vek nangpo, lapuson thot abangsi Assam angkangpi along kaprek prek akhei atum ta laso kachesong aklam along abang nangpeleji, nangbarji, nangchetoji, halason thotsi Karbi Anglong arat atum do-an ta laso aphan abangke la arnisi dedet abangke apor chipipo, lapen kopisi kosonsi keklem kedam ponji ma athe la kedamtang apor chethanpiklo, akechokche abangke sorkar atum chokchelo. Sorkar atum chokchelo ta laso angbong konane methang angbong ta chepakeng nang nang dolang. Kachingri thekthe pen chenglok, kachinghon thekthe pen chenglok, lapen anparta me non longle phelang aron dokok aphi ta halaso along aron karkan ta konane ke methang rat pen labangso aron karkan abang pedo ponkok apotsi penang an ason ke methang angbong ta kachepakeng nangji lapen kachekroi nangji lapen alamrai kedeng pon nangji akenangsot do. Lasi halabangso arni abangke Karbi Arani Chongmaipi, Karbi arni khei apharman lamrai isi kedeng amei si vanpo, lasi Chongmaipi Karbi arni khei apharman lamrai kedeng amei. Halaso abang niphai hini arni abang halaso arni hok pon-ikpo. Lasi halabangso arni abangke nelitum kachiningri abangke, kachiningri pon labangke hala niphai hini arni abangke Karbi Anglong angkang pi tame methang hithi kulat chingkir tame halaso arni abang amei along nangpele nangpo. Halaso arni abangke pirthe sonsuri asai le do puvoiphit pusitame kirip ke khei angbong alamthe akesung akechokche akelele kapaplengji kapapleng serakji aphan kechun cherek pen kapachun serakji aphan lapen ilitum angbong konane akechokche kelele do-an halaso abang kachepakeng pen kachethan kachimumji aphansi halaso amei abang pado pon-ikpo athema. Lasi halaso along abangke badu abangphu atum noi haladak abangke Karbi pu atum an abangke anuttin along arpu doreplo pusi matha. Athe laso akachesong ke pini komane Litsong Rongphar le keja ta kali. Laso kachesong ke komane Sarsing Engleng, komane Biso Teron le keja ta kali. Laso kachesong ke pini komane pupo ho, abangphu le pini chepathek bongbong le pini keklem hala pu ta kali. Laso kachesong ke pini Karbi atum aning kipungsi kethurpaklo kente. Kachesong along anuttin apuphronglo ke lasi. Laso kachesong ke ahemphu ave pusi anuttin ta pini aning kipungsi pini thurjam, prungjam, arjapjam hala pusonsi itum theklonglo, hala abangke Karbi atum isi atumon kejaplo. Hala asonthotsi laso kachesong pini Litsong Rongphar aphan pini komane inut banghini atum jongsi aning ke, aning apun kepophe, aning kangsam si toko hala le kaprek alamlo. Tame halaso akachesong la non longle phelang akachesong along abangke labangke komane badu abangphu noi labangke neli ahin pen lapen labangso longle phelang kachesong along pachirapre denai pu abang. Athe pi apot ma pulote laso kachesong pini Assam angkangpi Karbi akhei aphan, pini Karbi akhei aphan pathe nangkok, man pi nangkok, arjap nangkok, patir pi nangkok, laso kachesong Karbi Anglong laso tomon nangkejap. Halaso abangke jasemet pet ke pini mane Litsong Rongphar keja ajoine kali, mane Sarsing Engleng kali, Karbi atum, kai a-Karbi kali, non a-Karbi halaso ning kipung kachingri karjap kacheto Karbi ajoine si pini Assam angkangpi ta nangchini, ardi nangkipi, nangkarjapdun, nangcherap nangchetodun, hala asonthotsi ilitum ahin pen patir piponlo. Halalo. Lasi rat aphan ilitum pupo ho, bang nangchiningri ateng pen kaprek kaprek non bang Assam angkang Karbi Anglong angkangpi alam ke kalanglo tema kesung ke tame kaprek kaprek akhei atum ta isi nangchiningri padokok ma alanglitum alam ta varnodaklo pu Upper Assam pen, Lower Assam pen, lapen ha middle, la Middle Assam pen, la angkangpi arat atum nangchiningri alanglitum alam ta arju nangkoklo. Hala asonthotsi pachini chule thotlo, mei abangke rat ameipi abangke 2nd February abangsi mei abangke pado pon-ikpo pusi lamrai abangke dengponlo lapen laso atengsi chekroi ponlo si. Halaso amei abang kapachun ponji aphan ko-an ma, kapaplengji aphan rat amei ko, rat amei along ko-ansi armung ke-ong ma halansi elam ardi ta kedopo lapen bang ta kachingri atomon abangke a-all Assam angkangpi abang isi sorkar atum punoi ardi nangkipi, sorkar atum tona nangpathe abang halaso abangsi dopo lasi. Nelitum ke non pen aklardaklo. Rat ahongjai, rat aphan kachingki kachethan, kachingvai-iji aphan, kachingki chethan patir piji aphan abangke hala abangke nelitum ahin pen ke lake siklo. Tirikam amei pu bisar ke phelangpi angkangpi arat atumsi hadak ke Tirikam amei abang hoklo. Alanglitum ahin pensi patir piponpo. Halaso amei along pini monit dopik chetongpiklo pulote pini Assam angkangpi arat atum abang ardi nangpilo hala Karbi amansi dorapetpo. Lapen rat avedet, monit chetotedet, chetongtedet pen pini jongsi itum laso kachesong longle phelang pu amen kachesong mane jongsi itum ardi de chepado thekthe lapen chingrum chingri thekthe lapen kachephlak-lok, kacheber-lok lang pen hala abangke eman kave ke komat Litsong Rongphar kalilo. Eman kave ke angkangpi, Karbi Anglong akar angkangpi arat atumsi eman ta averapetlo, elongle phelang akachesong abang ta akebop abang hadak pensi akebop abang chengponpo. Lasi hunger strike kachesong kechengsi apinpo atum kachethan halaso ahut. Komat atum tong ne nelitum puverlo, hunger strike kachesong komat ma hala chini nangnelo, kachesong kecheng ke bang sirkep. Ta laso kachesong bang sirkep pen lakh pho Karbisi pini choche junje chesonglo. Lasi pini mane Rongphar aphan mane Teron aphan target lok pen ke halaso abang kali. Laso kachesong ke lakh pho Karbisi kachesong. Apotsi halaso ta pulo, hunger strike kachesong along jongsi pini monit chetotedet ta lake Karbi Anglong aratsi koson aning kamatha ma, ko-an chijinso chinghon thek ma, cherai thek ma pu hala ke chichinipo. Karbi atum thurpak pen chesong thek arjap theklo pulo tangte hala abang ta Karbi arat koson ma pu hala abangke Karbi Anglong Assam angkangpi nangpangthekpo abang nangchinipo pu. Hala asonthotsi Karbi Anglong arat atum kachingrum kachingri thek tomon abangke Assam angkangpi nangtheklonglo. Lasonthotsi non laso rat ameipi along ta monit rat det chetopik pune Karbi Anglong si labangso Karbi akhei si aman peng dopo. Chetotedet abang ta laso Karbi akhei si aman kavepo. Lasi nelitum ke un-an ke bor-ilo, un-an klemlo, un-an ke keme kapangjangji aphan bor-ilo, laso angdeng pen isi hini, isi hini angdeng ta kechun pon ta dolo, kechun ponpe ta dolo, ning kangsam ta dolo, ning kangsamse dolo, hala ke rat pen chetok throk pen jatlam tame charju nang pusi, havar 26 arat atum lapen halaso kachesong along abang ta non dak rong asar pen chenglok, recho, habe pinpo pen chenglok, havar 26 rat asongja atum tame haladak itum chetong rapet chingki rapet saiselo. Pini state government pen haladak kachingki ta talks pule halaphan kipu kali. Talks puke bang kethom bang phli bang kep dambomsi chingki ke haladak bang 50 60 haladak arum ahol arlo jangjeset haladak. Haladak kachingki hala ke talks hala abang ke rat pensi haladak ke kachingki kachethan dam pu abang hala abang ke. Isi amei si hadak kehok dam. Karbi akhei pen isi amei si hadak kehok dam hala ke komine bang kep abang pu dambom pen pu kali, bang 40 50 60 pusi ahem arlo jangjeset si Karbi arat thurpak si hadak kachingki dam. Lasi lapen halaso kachesong along ke badu aparty atum ta hadak vang-etlo, apang vang-etlo, neli party amen pupelo. Badu aparty amonit atum ta party amen chejong nangne pusi, party amen chipu nangne, chejong nangne, chesorsa nangne lake party kali, longle phelang pini jutang aphan kerai ilitum. Ining ingthir-et si pini jutang aphan pini kerai. Jutang asong lapen Karbi Youth Festival along letanglo pulotangte ining thir-et ne Karbi pusi itum rai. Lammet amei along ta inut ne Karbi pu ining thir-et si lammet amei along ta pele duni. Tangte halaso jutang lapen lammet pen anpar kechengsi echethe epi pu chekam ke kopine thengpi thengphrang inglong arlok aphan kali, epi pu laso longle aphan si kam le. Tangte laso longle aphan kachesong, laso longle ajoine si jutang, laso longle ajoine si khei, laso jong alongle ajoine si lammet, laso alongle ajoine si pirthe kachehok, rengdok rengni kedo along echethe kevang along pulotangte laso longle aphan kerai aphan le pi apotlo itum party amen men nung chephlak ret ke. Jongjong komat aphan jongsi itum jongsi kachelang un-e kache ning chedokje dokok pen hala abang le chepakeng nang. Kechokche bongkha abang ke chepini pon alasi badu aphan ning oi-e, badu aphan sorsa ta nangne, badu aphan chejong ta nangne. Karbi Anglong arat atum do-an ta keme kechok do-an itum keme kechok lapu ingsai ponbom lang ponbom nang lasi pini jasemet pet athepi alam abang ke neli ahin pen abang ke la kapangdak pon abang ke jasemet pet kirip alamthe. Chingvai sar pen kilip alamthe ke niphai 30 lo. Laso niphai 30 pen pini Assamese atum punoi, Garo atum punoi, Dimasa atum punoi, Boro atum punoi, kaprek kaprek akhei atum ta kachingrum kachingri pen kevang aphan si kachesik mek-et saiselo. Lapen adunthu abang ke neli ethe alam neli kipu kangtung abang ke Karbi tangte Karbi pu. Karbi tangte Karbi pu labang ke rat amei along si ahokpet ke laso alamthe nangkeklang. Karbi tangte Karbi pu kipu ke hala ke komat inglong aso aphan kephlak pon kali. Pini laso kachesong along na pini Assamese atum komantu si Karbi Anglong along thurpak kachesong atum dolo. Pini arni Karbi Anglong theklonglelang. Ta pini ke Assamese akhei atum na pini Karbi Anglong thurpak. Garo atum na thurpak, Dimasa atum, Boro atum kaprek kaprek atum thurpak. Hala Karbi tangte Karbi pu ke Karbi atum kachingri thekthe ong, kachinghon thekthe ong, kachilir thekthe ong, kacherai thekthe ong si aphrangsi Karbi atum hem isi, hemtum isi. Pini ha komane Dimasa, Boro kaprek kaprek hala ke itum ahem banglo. Karbi Anglong along ke lang nang pulotangte. Sitame amutpi ahempi ke itum la korte bang throk jongsi hem do pulotangte, la hem isi angbong arnam arni kiben chenglok pirthe hemkum hemrai kemesen aphan ke la ephrang ahempi ahem aripo atum abang kachingki abang pahemsos nang he. Halaso aphan si puchot ke. Karbi atum non ke kachingri thekthe pusi bang akhei ke dak survival politics si klem. Kechengsi Karbi atum chingrum thek chingri thek chepathe theklo pulote la-an aphi si bang akhei te ardi nangpi mati. Apotsi halaso aphan lasi ladak mai komat aphan kephlak pon keber pen pu aphan kali, kaprek akhei pen chingki bom. Kaprek kaprek akhei pen kachingki kachethan angdeng le kapreklo. Lapen hala Karbi tangte Karbi pu hala komane mane aphan kaningje pini lapuson pini aphan ta kali. Lapen komane komane abangphu atum ningjelo neli, abla abang neli pu ungtungtelo, ke neli kasorsa pu ta kali. General amnesty mate halaso kachingki kachethan atok sut abang si labang ke rat pen si pulo. Halaso PGR VGR kachesong along ladak laso ke PGR VGR pu kalilo, longle phelang along kachesong, halaso kachesong along komane aphan ka-arrest abang ke, ka-arrest redet nangji, laso general amnesty ala aputhak abang ke, hala abang ke ilitum ahin mes lamthe paklanglo. Laso along kopine soluk sodak abang ke athe Minister Ranoj Pegu kevang ahut abang si alangli chipulo lake nang, lake netum sorkar atum si kechokche pusi chipu. Nelitum lasi pu. Nanglitum sorkar atum kechokche ajoine si pini Karbi Anglong along ke avi aphi kibu nang. Itum ke ingsamjin pensi chesonglo kelang, nangtum sorkar atum adai chenai lapen lake nanglitum sorkar atum si kechokche pu ajoine si Ranoj Pegu methang ta laso alam chiningjelo. Halaso alam kachiningje apotsi ahokpet abang ke ilitum ahin pen ta pu mesenlo sorkar aphan. Halaso arni me kecho Helemu kecho pen chenglok chetheng chechok police areng ahu keso ko-an ma case kedo an ke halaso case ke avedet nangji pu haladak abang ilitum state government pen ka meeting ahutsi halaso meeting ahutsi laso abang ke itum puthi apotsi pini ka-arrest abang ke mophit arrest ne arrest ne chinidetlo. Pini ka-arrest abang arrest detlo. Tame Karbi Anglong arat ke mate ongdung ajak inut banghini atum ke lapu abangsi kar-i ma ho. Kachesong atum aphan ke nepvek nangji pulo. Apran damvek nangji pulo. Paphovek nangji pulo. Halasi kipu kangtung ma. Jasemet pet ke pini nelitum aphan nang-arrest redet apot, nelitum aphan nangdengpedet apot, nelitum aphan nangtheng nangchekchedet nangchokchedet apot, nelitum epran abang damdedet apot tong halaso apot tong mate ilitum rat angbong konane lapuson alam nangkeklang dokok ma. Neli rat along alam keklang pu abangsi monit badu aphan neli pumtung pi athe rat aphansi kachesong pen nang apot jo. Lasi nelitum along ta konane kechokche neli along pu abang ho. Neli along konane jongsi kechokche dokok pu hala directly itum chingki chethan pen chepakeng pen tame rat longle phelang along an abang itum laso abang patirpi. Lahai alam vek vokso abang ke un an abang itum sorkar atum klemkledetsi pi apotsi klemkledetlo pusi itum kachesonglo ke. Apotsi keklem kenam kachesong along non ili ta pirthe asai dorui tame lahai kachesong along abang ke konane konane abang ke kachesong aklam along lapuson alam kekevang nane ke ning kebop ta dokok. Mentu ne ke ning duk ta dokok, mentu ne ke ning kebi ta dokok. Lasi sorkar atum klemkledet jongsi kachesonglo pulo pulo tangte hala kapachundetji aphan itum bor-i nang. Chesong rapet angbong le itum pi pulo. Chesong rapet angbong abang ning chepabibedet te, lapen ning chirung thurong te, ning chepathe thurong te, lapen chejat thurong te. Nelitum ke kaita tovar si kacholang loklo. Thekthe rere atum saise ti vangra bidi nangpinoi. Aphrang nang-arjapnoi, nangthan nangparenoi, lapen keme kechok an nangpapleng ponbom nangsi aphong. Pini ningjebomlo, lasi pini arni an lapu hoi pak chodang ai chodeng ai he. Nokbe ta nanghokri, keja abang ta nanghokri, ale ta nangpari, nangpiri, jindabad longle phun nangpuri. Pini West Karbi Anglong, All Karbi Anglong, pini poho nangkarbak nang cheto cheto ta pini inut poho nangparbak longle pi apotlo. Athe laso kachesong badu aphan ta akoi piri. Ale ta piri. Mane party jongsi ale choni pen pachoi nang ta rat ahin pen ke lapu kalidet nangji pusi hala abang ta pharvetlo ke. Lasi angkangpi rat do-an atum abang laso abangsi rat alongsi jasemet pet kele rat pensi kachesong apot, rat alongsi arpu abang dolo, lapen akaprek le pupe pusitame neli ethevet si Karbi Anglong pen lapuson atomon damdedet nangji ho. Komane a ex ULFA atum kevang, komane Assamese akhei atum kevang, komane a Boro atum, komane kaprek prek a Khilonjia atum kevang atum aphan abang ke pini nongno abang jojedet te. Akeheno abang pupedet te. Pini komane atum ladak kevang e pini tribal aphan election aphrang komane aphan kapathiji aphan pu hala kaningje abang. Komane mane rat along rat ahongjai along lapuson la alam keklang hala ke karju mesen alam kali. Karbi hijan abang chington chingthi chipu hala le kaprek alam. Tame aphong aphong le Karbi aphan pini nangcherap kali, non det lang abang nangchetopak nangcherap. Non apor an ke Karbi Anglong pen oi, netum ke kacherap un-e aphansi netum aphansi abang lapuson anong ne nang, anong ne, anong no nangputhurong aphansi nangthok thurong pulo tangte ka angkangpi Karbi arat aphan nangkangnek choi lapen nangputot dokokji. Apotsi nelitum ahin abang ke, neli jongjong ahin abang neli kaningje alam topic lang puson neli ardi patingdelo, lasi pu alangli Sarsing Lenghai aphansi apor pithuiklo. Mane main alam ke la-an chot-le, nanglitum pen pini doma pu alam chotlo. PGR VGR aphuthak Nitsong Rongphar kachesong ke lake BJP a-program, lapen laso PGR VGR aphuthak kachesong along APHLC atum aphan kachetong lomdedetji aphansi meiphu J I Kathar pen kachiningri pon lapen kaningje papon theklong tahai po. Lasi laso aphuthak nanglitum kopilo? Kali ladak jasemet soni alam dokok lo he. Isi abang ke la PGR VGR mane pilo Karbi Anglong la department alongle, government alongle jok bana ipu kachesong ke BJP atum ke toite lake. Labang kini si me pen ke mane le son akoipi pusita hala kachesong atum aphan nongno kejodunji apharman si labang politically motivated pu nangkok pe, laso apotsi son nongno abang ke lake kejongdun. Isi abang hini abang ilitum kachini nangji ke labangso kachesong ke lake komane particular isi party atum le kejapon lason ta kali. Apotsi lake hala kachesong kecheng arni pen amatsi nelitum ahin pen pudaklo lake song kachesong kali, lake khei kachesong. Pen lake mane inghoi kelongji apharman kachesong ta kali, lake longle phelang kacheraikom nangji kachesong pusi nelitum ahin pen halaso ta ba Karbi Anglong arat pen kachingki chingvai ahut lake paklardak pena. Lasi non laso longle phelang cheraikom nangji pu akachesong along lake komane atum abang ta lake nangtum ta dunri, komane abang ta nangtum ta dunri pulote komatlo kachesong alang ate khei laso apharman komatsi karjap alang. Khei aphan karjap nangji kenangsot adim along jongsi arjapdun thu longledet pulote labang chokchedet poma pusi neli abang ke pu ingtung le. Laso alam lo. Lapen hini abang ta komat hadam thume, badu a-party le sorkar chari pusita, netum kachari asorkar kedeng a-schemes pen a-programs helo kemenailo, apotsi dak ke kadokave ta nangkhamkhedun nangnelo, nangcherapdun huroi nangklemdun anoi pusi aning ke kehanglo. Badu a-party ta BJP noi ba Congress noi ba badu a-party pusita. Lasi sorkar atum ahin pen ke, non BJP atum ahin pen ke nangtum nangmethang alongle phelang kacheroi komji aphan chesong oi pu ke lake nangtoitelo. Chesongri pusi nangputhu, chesongri pu ajoine si hele nangke-ap nonte. Chesong oi pu alangtum pen nangketoithu pute hele ke-ap-elo mati lake. Monit thithelo ke ante. Alam ke dak pensi jut, dak pensi chini nangpo lake BJP lake toi ta kali, ako BJP a-program ta kali, BJP a-agenda ta kali lake Karbi akhei aphan keraiji pu ke BJP as a whole a-party along ke a-agenda ta ave. Muthe ilitum abang ke kopi pusi chesong nangkok. Lake constitutionally ta ilitum lake protected land penak. Lapen ke India Constitution pen masi political power, economy, lahai kadokave a-power nangkipi do. Lasi hala Constitution along pima rules, act, a-provision kedo, halaso atengsi dak netum abang ke badu party le chari pusita, Sixth Schedule a-Constitution ateng masi dak ke chari thipni laso aron nang-ot thipni pu ajoine si chesong nangkok. Non ta jongsi government atum ta laso aron ateng pen illegal alongle patta ta nangthanpi-iklo pulotangte bang aso atum aphan longle patta thanji pu itum chesong jokloji ke separate electoral rolls. Jongsi dak Autonomous Council pen badu party atum nangselampi ta, athe Sixth Schedule a-provision masi do lake. Je council electoral rolls along abang ke lake akaprek akhei angtan aso atum ta vote nangjokdunlo. General election me council a-election a-voter list ke lake separate ni pu aron masi dokok ante. Halaso apot nangklempi ta chesongsi jokloji. Apotsi government atum abang ke nangtum lason chesong pu nangtoite muthe lake netum apharman, netum ajakong pu netum si lasi chesong nangkok. Lahenlo dak mane le nangtoi ta kali lahenlo thik. Tuliram Ronghang ahem me kekai dam rat pen kedam ako. BJP atum aphan mate Tuliram Ronghang aphan Litsong Rongphar reply avedet pusi. Athema Tuliram Ronghang pulo APHLC atumsi me kekai dam pusi. Laso alamthe apot Litsong Rongphar kehai aphan reply avedet. Tuliram Ronghang aphan reply haihedet pusi. So thak. Kali, laso alam abang ke neli tuve ta methang Facebook Live along ongdung alam ke neli tuve Facebook Live along neli methang personal Facebook Live si ningje-etlo. Laso alam ke komatne jongsi chinilo pen ta chinine kechengsi po o election kethur aphan pu hala abang ta chepaklar-etlo, election thurthelo pu hala abang ta chethan-etlo. Non election thurthelo pu ningje, laso aphrang election a-issue lok nangpinchong neliphan. Election thurthelo pu ningje thide aphi non abang ke o reply the pai purilo. Ta laso ka-reply ke nangli non ladak pherangke atum nanglitum ta halaso ajo ke nanglitum ta do-etlo. Halaso ajo porphai isi Guwahati pen Karbi Anglong nangkachele ahutsi halaso ta laso reply pi-etlo ke. Laso kachesong ke jongsi Karbi atum thurpak kachesong ano se party ate kipilo te laso kachesong kachingrum kachingri abang hinodakji. Party atum mon lut chokji ladak pusi laso kachesong ke komatne hem me kai tahai, nani avi me, avi aphi pu tahai ta hala ke komatne party atum kali, komatne party le ketoi kali, komatne party le kachesong kali pu ke halaso ta ningje-etlo ke ante. Neli ta pini rat asai klem abang pu ajoine si pini laso angdeng keklem un pulotangte party amonit ason thot si neli ta ang ekdom chinglu kung nai ko-an ke la-an ke ningje nodak neli ta. Party amonit ateng ke la-an ke neli ta, a-members ateng ke neli ta halaso an abang arjap nodaklo. Tame neli ahin pen koso angdeng abang ka-reply nai ke aphong aphong reply-etlo ke ante. Tangte reply kangdet apot ta pi apotlo laso alam abang non anta dothubom lang laso alam abang. Pini laso kachesong ke kopima ladak ke komatne a-party, badu a-party atum ta kali pu ta pu-etlo ke ladak. Badu a-party atum ta kali, laso abang ke Karbi atum ning kipung pen, Karbi atum konane ke ning duk ning glak pen, ning kipung ning kejangje pen chenglok si konane ke kephophredet nai, kemanmedet nai, ason ta mandet lasi, laso Karbi atum kachingrum kachingri karjap laso aphan abang ke party amen iri pu alam ke halaso ajo pensi lam klarpi-etlo. Tangte non anta laso alam abang jongsi vanthubom lang pulotangte hala abang ta neli ahin pen thang pupelo, hala ta rat aphan si hodai kok neli ke. Rat atum le pamunthi nang pamatha nang pangchap-ik nang. Ke neli ahin pen abang ke halaso aphrang ta alam klar abang pi-etlo. Lapen kevangji lang ani ta neli laso alam si ningjebompo. Neli rat asai aklem abang pu neli doti ke. Apotsi neli ahin pen abang ke halaso ta lam klarpilo lapen kevangji lang ani ta lapen longle phelang akachesong abang ke jutang lapen lammet aphan kerai kosonsi ining thir-et pen Karbi aso vek pen longle kerai nai ma, halason thotsi longle phelang akachesong ta laso atengsi itum abang rai nangji. Ba kali pini Litsong Rongphar donoi avenoi, Sarsing Engleng donoi avenoi, Biso Teron, Litsong Kro donoi avenoi, laso kachesong ke mo a-ove a-ove ta Karbi atum non Chomang atum ason, Naga atum ason, Dimasa atum ason, Boro atum ason, nelongle pulote nevi, nelongle pulote nechethe, nelongle pulo tangte nepipo halaso aning angthin abangke Karbi atum along chethap-et nangji mo ove ove ta. Ningkan pharo ningkan suri thita pu halaso tomon si kapajap ke. Laso kachesong komane party aphan itum kachallenge ta kali, laso kachesong komane aphan pu ta kali, jasemet pet laso kachesong ke isi revolutionary isi avet si pini Karbi atum kachingri pini komane Karbi atum pini paphotop longle Karbi Anglong. Ale komat lo kedo ke. Pini jonghe me noi chok noi chok chini jonghe nang sorsa jonghe nang pupusa laso kachesong ajoine pen pini Karbi Anglong along Karbi atum aman etlo pini. Laso kachesong ajoine pen pini Karbi atum kai ke kaphere, Karbi atum kachingri thekthe, Karbi atum non ke, pupo ho. Komane inut ka heso sak lama non chechak one non so Karbi non. Komane aphan ingchek dok, komane aphan pini ahem agari kapakhungvai dam ajoine pen mane parok hang seran na pini halaso parok hem chekom nang-elo pini. Halaso Karbi Anglong non nang man-elo Karbi Anglong. Halaso a-revolutionary isi ning angthin kachelar kachinghon kachepatheni pusi laso kachesong hadak party song ta kali, hadak abut pi ke lake longle phelang PGR VGR pen chinglo departmental land do-an alonglelo. Lapen adunthu isi alam. Laso longle akachesong jasemet pet ke ladak abangke lake PGR, VGR, Uttar Borbil, Volongkom Aji, ha konane school alongle, konane departmental tangrum pet longle phelang apharman si dak itum kachesong. VGR chot kali, PGR chot kali, Karbi Anglong angkangpi eviction camp nai ke nahok ta lake kachesong pupo ho. Ilitum ke isi akemang lo halaso ahormu ke. Apotsi laso abangke Karbi Anglong arat atum do-an tame non kachesong bom ale kopilo. Pini Karbi akhei aphan kai ke nanghijim, nangkeber kilu kelon ke thekthe kerere pu itum aphan nangkelang rem akhei si pini ke Karbi atum ateng itum chesong nangpo. Karbi aphi dun nangpo, Karbi ateng arjap nangpo, Karbi atum along charli dun nangpo, pu anang dengan nangningjit lo. Komat ajoine lo pini. Rat kethur kacheto ajoine, laso kachesong ajoine mati. Laso kachesong komatlo keja ne hala pupe. Rat atum kachingri pensi laso kachesong lo kalasi. Non laso abangke nangli badu party no party credit ale cheni cheni pima klem klem oi. Tame laso kachesong aphan abangke, ladak abangke, kali bi kalang lang alam abangke vangvedet sing me rat ahongjai along la tomon pajapji lapen ha angtan pen kevan atum aphan kali li kalang lang kaningje ke itum kachepalu bidi abangke nangdi. Halaso nang lapen nelitum kachesong ta pini joike ke. Nikep ke po anchute duni arnivang ipi epo atum kachiru, arnivang aso asu aphan kachiru, a birthday komane asupi a birthday, komane asopo birthday, komane api keso apai ke apo keso po hem che-o bu pen kachesong joike ke badu Karbi atum ta. Lasi la-an chethongrut pen kachesong ke pini Karbi Anglong arat along non apor bang aso atum non Karbi akhei aphan nangkirung nangke nangketelom nangkacherap apor si khei hija nangbong si non itum kachingnek choi kachiputa lake therak meme alam lake. Pini dak press meet along laso alam kaningje therak meme alam. Apotsi nelitum chesong bom atum noi, chesong si atum noi, rat aphan nelitum tame, ilitum tame laso abangke ning bopdet lapen ning dukdet. Apotsi rat aphansi labang pilo, rat alongsi do-iklo. Teron Sangho. Nanglo? Irrigation along, eviction se datang pas. Apu chapo. Ya, Teron Sangho. Terus chau nangli kudu. Nangli pen. Kali chau. Ini, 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 paju dulu. Tak, nangli. Oh, kali dulu. Lasi illegal anta illegal lo. Illegal anta illegal lo, dak pading uji lam ave. Lasi kaprek Rongker aduan ta tharli-etlo, dak masjid ta tharli ponlo, church ta tharlilo pulote mondir ta kapajok ni kam avelo. Athe lake government alongle lo, government along lo, government alongle lo ke jongjung hem ta chikim dam longlelo, department akam, department office pen akaprek hadak ke klem dam longlelo apotsi dak kopima kiphri phre kapangjok dolang an ke lake tharli jap nangpo, dak lake mondir le pu pen kapangjok nai ta lake aron ta avelo pusi nelitum ke mane ningje daklo. Si la ta prapjin pen tharli nangpo lahenlo kipudunji. Lapen adunthu abangke laso alam neli thelam ningje-iklang. Party aphan itum jongje, song aphan jongje. Pini hala dak along lang nang pulo tangte, akaprek kepelo, pini CM akehai pini hala dak kapangkri abang dak itum theklong do to. Ta lapen anpar, pini Rongker adovan, Rongker ahem pini katerek ahut pini Madhuram Lekthe, hala dak akeng pak chibidunde, pini Rongker aphan mo vadak ilitum arnam arni adovan alangpong ahem kapatong ahut abangke dak keng pak chibidunde. Tame hadak mondir katerek aphan ma hadak keng pak chibidun tasi raidun thip nithom apor ang pisa nithom among terek alangli Karbi aso ma mane komat aso lo alangli. Hala abangke neli det le karju ne Karbi Anglong along Karbi arat do-an ke Volongkom, Volongkom Aji arat acharju-ik tha laso alam abang. Hadak chorkli chophe chovek arat a-Karbi atum acharju-ik tha, Madhuram Lekthe, Lekthe akur ke, komane parok akhei ma mane Karbi akhei ma hala abang charju-ik tha. Hadak Volongkom Aji arat atum. Lalo dak nang langji na pulotangte mondir aphan kapinem ke nelitum ta Hindu arnam kardomdet. Ladak do-an atum ta Hindu arnam karnam kardom saise. Sita Hindu arnam ardom same aron atang pen pini namkhor hadak do, namkhor ta arnisi arni tharle phulut. Rongker atum an do arnisi angbong si tharledet. Church do, mosjid do arnisi angbong si tharledet. Hari ilitum halaso mondir aphan do choklo, murti do, hormu do, terek oi pu thai avelo. Aron klemnoi, puja klemnoi, pima klem klem to. Aron pachok lim pen halaso mo mondir abang kalidet, terek oi he. Alongprek ta mondir do hala terek noi. Jongsi eviction klem aron ateng ning chapame si keton ne non ke Karbi Anglong, Karbi alongri, Karbi Anglong arlo, Karbi arnam arni kechak Anglong arlo alongsi hadak Rongker, karkli adovan abangke arnisi vet lata haladak abangke angho pen lamthe isi chonode laso Madhuram Lekthe kehai. Tangte halaso mondir aphan ke pini pini dun pote hala ke neli ke rat ahong jai laso lam paklanglo, kapaklanglo. Karbi Anglong arat non dak live nangkelang statement kipi karjulong atum an laso lam par munthi pen Madhuram Lekthe kehai mondir terek re aphrang haladak amethang chidun phlut pen hadak lamthe kapaklang abang kopi apot koson apot lapen pini arni pi apotlo tharleledet ke Karbi kalang ma kalima pu halaso lamthe abang Karbi Anglong la lakh pho Karbi arjik tha. Lake neliphan le nangkarjunei kali, dak non press meet kedo atum an arpu do chot kali, Karbi pu atum an arpu dia saiselo. Lasi halaso abang ta neli ne abangke klardak pen labangke ne pachiniklo, lasonthotsi itum abang pining nang lasi amutpi abangke niphai hini arni si chesik ponlo, niphai hini arni abangke lata rat aphansi arpekoklo. Cheto chetote, chetong chetongte, elam ardi chepat do cheto hala ke arpu doreplo, chechinirep na. Amutpi ke lahai helo. Choklo. Nah. Ne adim ke Phelangpi, Chohang Karsai kedo adim si dopo amei abangke.